mae'n hawdd cwblhau'r cyfrifiad ar-lein. Gallwch chi ei gwblhau ar gyfrifiadur, ar lechen, neu ar ffôn symudol. Defnyddiwch y cod mynediad yn eich llythyr gan y swyddfa ystadegau gwladol. Methu dod o hyd i'ch cod? Gofynnwch am un newydd yn cyfrifiad.gov.uk. Unwaith y bydd y cod gennych, ewch i wefan y cyfrifiad. Dewiswch Dechrau'r cyfrifiad a rhowch eich cod. Cofiwch, bydd angen cynnwys pawb yn eich cartref yn y cyfrifiad. Felly, gadewch i ni edrych ar y 3 cwestiwn cyntaf. Pan fyddwch chi wedi rhoi eich cod, bydd eich cyfeiriad yn ymddangos. Dewiswch Parhau. Yna ie, dyma'r cyfeiriad cywir i gadarnhau eich cyfeiriad. Yna, bydd angen i chi gadarnhau ydych chi'n byw yn y cyfeiriad hwn fel arfer. Cadwch lygad am ganllawiau ar lawer o'r cwestiynau, gan gynnwys sut i ateb os yw pandemig Covid-19 wedi newid eich trefniadau byw. Nesaf, rhowch wybodaeth am eich cartref, gan gynnwys eich enw llawn a phwy arall sy'n byw gyda chi, fel aelodau o'r teulu neu lodgers. Ticiwch y blychau sy'n berthnasol a dewiswch Parhau. Rhowch eu henwau nhw hefyd. Yna, byddwn ni'n gofyn oes unrhyw un yn aros dros nos ar Fawrth 21. Os felly, rhowch eu henwau nhw hefyd. Byddwch chi'n gweld crynodeb o bawb yn eich cyfeiriad, gan gynnwys ymwelwyr. Ychwanegwch unrhyw un sydd ar goll neu dewiswch Cadw a Pharhau. Yma, byddwn ni'n gofyn sut rydych chi'n perthyn i'r bobl yn eich cartref. Dewiswch y berthynas berthnasol ac yna dewiswch Cadw a Pharhau. Bydd pob cwestiwn am hunaniaeth yn cynnwys yr opsiwn i ychwanegu eich ateb eich hun, sy'n eich galluogi i roi'r ateb sy'n eich cynrychioli chi orau. Mae hyn yn cynnwys cwestiynau am grefydd, ethnigrwydd a chenedligrwydd. Enghraifft, sut fyddwch chi'n disgrifio eich cenedligrwydd? Rhowch yr ateb mwyaf cywir y gallwch chi. Bydd awgrymiadau yn ymddangos wrth i chi deipio. Mae'n cymryd tua 10 munud fesul unigolyn i gwblhau'r cyfrifiad. Byddwn ni'n cadw eich data yn ddiogel, a pheidiwch â phoeni. Ni fydd neb yn gallu eich adnabod o'ch atebion. Diwrnod y cyfrifiad yw Mawrth 21, ond gallwch chi lenwi eich holiadur cyn gyntaf y byddwch chi'n cael eich llythyr a'ch cod drwy'r post. Os bydd angen rhagor o help arnoch chi, fel canllawiau hygyrch a chyfieithiadau, neu ofyn am god mynediad newydd, ewch i cyfrifiad.gov.uk.